Yo aquí sigo trabajando, mi mente bien positiva, enemigos no me sigan, presidentes fallecidos lo que traigo en la bolsa y ustedes con envidia. Mejor no sigan hablando, ya no gasten más saliva, adelanten con su vida, yo sigo con la mía. Y si les viene el saco, pónganselo, pura fuerza rígida, papá. No les di la mano y andan todos ahuitados, según que me conocí.